ГӀалгӀай алфавита чу масса алап да хой шоана? 46 да. Уж мишта хьахиннад аьлча, эрсий алфавита тӀа 13 алап кхы а тӀакхетарца. 12 шолхе, цхьа Ӏояха алап я. Укхаза Ӏояздаьд вай уж. Ӏаь, аьрзи да хьо. ГӀа, гӀанд деза хьона тхога Ӏо а хайна ладувгӀа аьнна. КӀа, кӀало да-кх Ӏа хьай марца доаккхаш. Къ, къамаьл ца доагӀар комментарийшка ма делахь. ТӀ, тӀаккха дӀахо долх вай. ПӀ, пӀаьраска бийса я вайна тахан, маьл баккха вац ма лелахь хьайна. Хь, хьехархо вац со, хӀаьта сайна ховр шуга дувцаш воал со. Хь, хӀама даргдац сатоха, вайна дукха ха йисаяц бӀардаста. ЧӀ, чӀаьпилгаш дуадар аз-м сай мархадосташ. ЦӀ, сай цӀенош чу а ваха. Я, яча ма йий вайна ара, машен ма езагий сона цӀаваха аьнна. Ӏ, Ӏаламате хоза кхаъ ба са шуга баккха. Тахан тӀехьара 10 бийса дӀайолалу мархий бетта. Из вайна Ӏибадата совдала дезаш йола ха я. Вай проект «Безликий» из дӀайолаяь 25 сбор я. Оаш приложени хьачуяккха еза, сагӀийна ахча дӀатосса деза. Оаш тум тесса, тӀехьара 10 бийсан ахча дӀатоссе, 1000 бетта шоашта маьл баккха гӀерташ хургда шо. Вай къаман проекта оагӀув лаца, шоашта маьл а баккха, ер видео дӀа-хьа йоаржае.